זאלמען די גמרא דף סמך ג עמוד ב', תנו רבנן, בערך, כ'ווייס, בערך פינף שורות פון אונטן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנן זכריה עליו השלום, ביים די חודש שליחות מאנס רבי צבי יהודה פולמאן לעילוי נשמת זיין טאטע הרב הגאון רבי עזריה זישע בר' משה אירי עליו השלום. תנו רבנן. מ'האט געלערנט אין א ברייתא, לוקחין ביעים מן העוף דכוכבים בכל מקום, קענסט אריינוואקן אין א גוי'אישע store און קויפן אייער, ואין חוששין לו, ואין חוששין, מ'דארף נישט מורא האבן לא משום נבילות ולא משום טריפות. נישט וועגן נישט קיין כשר'ע מינים און נישט וועגן א chicken וואס איז געווען א טרייפע וואס האט געלייגט די איי. נאר וואס דען ס'איז מותר באכילה ווייל מ'פארלאזט זיך אויף די רוב, רוב אייער זיי קומען נישט פון א נבילה און נישט פון קיין טרייפע. פרעגט די גמרא ודילמא דעוף טמא נינהו, קען זיין זיי קומען פון א נישט קיין כשר'ע פייגל און ס'איז אסור צו עסן, אמר אבוה דשמואל ס'רעדט זיך באומר ווען די גוי זאגט של עוף פלוני טהור אז ס'קומט פון די כשר'ע פייגל נישט סתם די כשר'ע פייגל נאר פון יענע כשר'ע פייגל, אין other words פון די chicken breed, דווקא פון א כשר'ע פייגל. פרעגט די גמרא, פארוואס דארף ער זאגן וועלכע סארט chicken ס'איז געווען? ולימא זאל ער זאגן של עוף טהור, זאל זיין גענוג אויב די גוי זאגט אז ס'איז פון א כשר'ע מין, פארוואס פעלט אויס צו זאגן ס'איז פון יענע כשר'ע מין? זאגט די גמרא, אי הכי אית ליה לאשתמוטי, טאמער ער גייט סתם זאגן ס'איז פון א כשר'ע פייגל, און דו גייסט שפעטער ברענגען א צווייטע איי וואס זעט אויס די זעלבע, און ס'גייט זיין קלאר אז פון א טרייפענע גייסטו אים אפפרעגן יא, גייט ער זאגן יא דאס איז פון א אנדערע כשר'ע פייגל. פאר דעם אויב ער זאגט ס'איז פון א chicken, קענסטו ברענגען א chicken איי און compare ן צו דעם, גייסטו זען אויב ער זאגט ליגנט אדער נישט, so האט ער די fear אז דו גייסט עס inspect ן, דו גייסט verify ן, גייט ער דיר נאר זאגן די אמת, מה שאין כן אויב סתם א כשר'ע זאך, וועט ער זאגן יא ס'איז פון א אנדערע סארט כשר'ע פייגל, און ממילא קען מען זיך נישט פארלאזן אויף דעם. פרעגט די גמרא וליבדוק בסימנים, זאל מען טשעקן די אייער, ס'איז דא סימנים, קען טאמער ס'איז א כשר'ע פייגל אדער נישט, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, כסימני ביעים, אזוי ווי די סימנים פון אייער, כך סימני דגים אזוי איז די סימנים פון פיש. האקט די גמרא אריין א קשיא, really? סימני דגים סלקא דעתך גייסטו זאגן די אייער האבן די זעלבע סימנים ווי א פיש? סנפיר וקשקשת אמר רחמנא ביי א פיש איז דא די סימנים די scales און fins, ביי א איי איז דאס נישטא, אלא אימא דארף מען זאגן די סימנים פון די אייער פון א כשר'ע פייגל איז כך סימני עוברי דגים, די אייער פון פיש זענען similar, לויט אים זענען די אייער פון כשר'ע פיש זענען similar אזוי ווי די אייער פון א כשר'ע chicken, דאס הייסט ווען די פיש לייגט ארויס אייער, די כשר'ע די כשר'ע לאזט ארויס אין clusters פון הונדרעטער צו צענדליגע איך ווייס נישט צו טויזענטער איך ווייס נישט וויפיל אייער. מ'רעדט פון די אייער פון די פיש. so ווען ער לאזט ארויס די פון לעבעדיגע פיש, ווען ער לאזט ארויס ווען די פיש lays its eggs, מ'רירט עס רואיג, פאר פסח קען מען עס קויפן אין די stores, דאס איז פון אין די פיש, אבער ווען ער לאזט עס ארויס אין די וואסער קומט עס ארויס די original deposit קומט ארויס א cluster א קלאץ א כ'ווייס נישט צו ס'איז אין א sack אבער ס'איז אסאך אסאך אייער, און די cluster איז אין די shape פון א איי, א כשר'ע פיש לאזט עס ארויס אין די shape פון איי, so דאס איז געווען די סימן פון די אייער פון די פיש איז אזוי ווי די איי פון א chicken. טענה'ן אונז האבן געלערנט ווייטער אין די ברייתא. okay, so back to the regular program, back צו די ברייתא. האסט מיר אריינגעהאקט מיט די קשיא וועגן די פיש מיט די אייער. יעצט גייען מיר צוריק צו די ברייתא. ותניא האבן מיר ווייטער געלערנט אין די ברייתא, גבי ביעים, אלו הן סימני ביעים, דאס זענען די סימנים פון כשר'ע אייער, כל שכודרת ועגלגלות. ס'איז ביידע מיינען רינדעכדיג, א כדור איז א ball, right? א גלגל איז אויך א רינדעכדיגע זאך. פארוואס שטייט ביידע? ווייל ס'איז נישט אזוי ווי א CD, flat און round, ס'דארף זיין round פון אלע, רונדיג פון אלע זייטן, נישט נאר א circle און flat אזוי ווי א פיצא, נאר ס'זאל זיין אינגאנצן 3D, correct, נישט ס'זאל זיין flat. so, אזוי יא כל שכודרת ועגלגלות, שראשה אחד חד, איין corner, איין end וועט זיין רינדעכדיג און אביסל ברייטער, וראשה אחד חד, און די אנדערע זייט וועט זיין מער שפיציג. טאמער ס'האט די סימנים, again, ס'איז רינדעכדיג, און איין זייט איז שמאל און איין זייט איז ברייט, טהורה איז ווייסט עס איז ריין, ס'איז זיכער פון א כשר'ע פייגל. טאמער שני ראשיה חדין, ביידע corners זענען געווען ברייט, או שני ראשיה חדין, ביידע corners זענען געווען שארף, טמאה איז עס טמא, דעמאלס ווייסט עס איז זיכער פון א טמא'נע מין. א אנדערע סימן, חלבון, דאס איז די ווייסע חלק פון די איי, ווי איז א סימן? ווייל אין חלבון איז דא די ווארט חלב, די בית, איז מבחוץ איז פון אינדרויסן, וחלמון די ווייסע חלק מבפנים, right אונזערע אייער איז די yellow inside די white, טאמער ס'איז פארקערט, די yellow איז אינדרויסן די ווייסע איז פון אינעווייניג, טהורה איז עס ריין. טאמער ס'איז פארקערט, חלמון בחוץ, די yellow אינדרויסן וחלבון מבפנים, טמאה איז עס טמא. חלמון וחלבון, טאמער איז מעורבין זה בזה, טאמער די yellow און די white זענען איין גרויסע טשולענט, וידוע שהוא ביצי השרץ זאלסטו וויסן ס'איז פון א שרץ און ס'איז אסור באכילה. now, ס'דא מינים וואס זענען שרצים וואס וואס לייגן אייער, א toad לייגט א איי, right frogs קומען ארויס, ס'דא פארשידענע שרצים וואס קומען ארויס פון אייער, so די גמרא גייט אבער זאגן פארוואס דארף מען זאגן אז ס'איז א שרץ, וואס איז א חילוק אויב ס'איז פון א שרץ אדער נישט, אבער וואס זעהן מיר פון די ברייתא, מ'קען דערקענען אויף א איי טאמער ס'איז א סימן טאמער ס'איז א כשר'ע מין אדער נישט קיין כשר'ע מין, פארוואס האט די תנא רב שמואל געדארפט זאגן מ'דארף זיך פארלאזן אויף די עדות'שאפט פון די גוי אז ס'קומט פון א כשר'ע פייגל, טשעק די סימנים און based אויף דעם זאלסטו עס קענען עסן, זאגט די גמרא לא צריכא דחתיכות, מ'האלט שוין דא, מ'האט, דער גוי פארקויפט sliced eggs, אויב אזוי קען מען נישט אזוי גוט דערקענען. טאמער ס'איז געווען ברייט און שארף און מ'קען מען עס נישט מתיר זיין אויף די סימנים, דארף מען זיך פארלאזן אויף די גוי. פרעגט די גמרא אפילו ס'איז א געשניטענע איי, ולבדוק בחלמון וחלבון, די yellow און די white קענסטו זען אין וועלכע side עס איז, דאס קען מען לכאורה זען אפילו ס'איז שוין צושניטן. זאגט די גמרא בטריפות בקערה, they're beaten up, ס'איז שוין געקאכטע scrambled eggs, אויב אזוי קען מען שוין נישט זען טאמער ס'איז געווען ווייס אינדרויסן אדער ווייס פון אינעווייניג, און ממילא קען מען זיך נישט פארלאזן אויף דעם. א איד האט אנגעצינדן די פייער, איך ווייס, ער ארבעט אין די קאך און די איד האט אנגעצינדן די פייער. יא, נאר לכאורה איז שווער, אויב די איי איז שוין beaten up אין די קערה, מען קען שוין נישט טשעקן די סימנים, פארוואס זאל א גוי זיין באגלייבט צו זאגן אז ס'איז גוט? די גאנצע נאמנות איז נאר ווייל דו קענסט prove ן מיט ברענגען א צווייטע איי. once ס'איז שוין אין די frying pan, די מאשע scrambled eggs, קען מען לכאורה גארנישט זען. זאגט דער רשב"א אז דו קענסט נעמען א אנדערע כשר'ע איי און א אנדערע טרייפענע איי און מאכן scrambled eggs פון דעם און compare ן דעמאלס זעט אויס מ'האט געקענט color, texture, I guess ס'איז דא סימנים, ס'איז דא א foodology, א foodologist, איך בין נישט קיין foodologist. קען מען זען, לכאורה קען מען, נישט אלעמאל די זעלבע, okay, נאך צוויי פון די זעלבע מין איז יא? די רשב"א זאגט אז יא, so based אויף די רשב"א לכאורה קען מען זיך פארלאזן. Now אין די ווייטע שטעט, מען וויל קויפן פיש קען מען קויפן salmon קען מען קויפן אפילו אין א גוי'אישע store, ווייל די coloring איז זייער זייער obvious. געדענקסט אין טאראנטא פלעגט געווען מענטשן קויפן אין No Frills און ShopRite, אה, מען דארף אבער אראפקראצן זייער גוט, מען ברענגט אראפ, מען דארף מאכן גריידע, אראפקראצן די upper crust ווייל ער קען שניידן מיט די, לאמיר נישט רעדן פון פלייש, אבער האט מסתמא געשניטן catfish מיט די זעלבע מעסער, אויב אזוי, וואס? ארויפגעגאסן אויף וואס? אדער ער האט ארויפגעגאסן אויף די מעסער? א שמאלץ צו עפעס? אבער טאמער זעסט ווי ער שניידט די פיש אין front פון דיר, קומט ארויס א גאנצע קלאץ, האסטו נישט די פראבלעם, אבער עס קען זיין ער האט געשניטן עפעס אנדערש נישט כשר פריער, מילא זאל מען עס אראפקראצן די upper layer. פרעגט זיך די גמרא וכי האי גוונא מי זבנינן מיניה, מעג מען דען קויפן beaten up eggs, scrambled eggs פון א גוי? והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אין מוכרין ביצה טריפה לעובד כוכבים, טאמער האסטו א איי פון נישט קיין כשר'ע פייגל, טארסטו עס נישט פארקויפן פאר א גוי, פארוואס נישט? ווייל איך האב מורא דער גוי גייט עס פארקויפן ווייטער פאר א איד, דער איד גייט עס קויפן, דער גוי גייט זאגן ס'איז כשר און ער גייט גייסט מאכט דו גייסט מכשיל געווען א איד צו עסן נישט קיין כשר'ע פייגל. אלא אם כן טריפה בקערה, די איינציגסטע וועג ווי מען מעג יא, איז טאמער מעגסט פארקויפן פאר א גוי אויב ס'איז שוין scrambled eggs, דעמאלטס מעגסטו עס פארקויפן פאר א גוי, לפיכך ווייל מען מעג פארקויפן scrambled eggs פאר א גוי, אין מוכרין ביצה טריפה לעובד כוכבים. Scrambled eggs טארסטו נישט פארקויפן א איי פון א טרייפעדיגע פייגל. טרייפענע פייגל, I'm sorry איך האב נישט קלאר געזאגט I apologize. טארסט נישט פארקויפן א איי פון א פון א אדלער צו א גוי, ווייל איך האב מורא דער גוי גייט עס פארקויפן שפעטער צו א איד, ער וועט זאגן ס'איז א כשר'ע איי, האסטו משמע אין איד. אלא אם כן טריפה בקערה, טאמער ס'איז שוין scrambled eggs דעמאלטס מעגסטו עס פארקויפן פאר די גוי, ווייל ער גייט נישט פארקויפן. פארוואס? ווייל די איד גייט לפיכך אין לוקחין מהן טאר מען נישט קויפן פון די גוי ביצים טריפות בקערה ווייל דו האסט מורא אז די גוי גייט דיך מכשיל זיין, אבער זעהן מיר מען טאר נישט פארקויפן, מען טאר נישט קויפן קיין איי, scrambled eggs פון א גוי וואס ליגט שוין אין די טעלער, אויב אזוי פארוואס וויאזוי קען מען זיך פארלאזן אויף די עדות אויף אזא חלק, דו קענסט דאך נישט טשעקן די חלבון מיט חלמון מיט די סדר, אלא אמר רב זירא סימנן לאו דאורייתא, די סימנים פון די איי אז זיי זענען ריין איז נישט קיין הלכה למשה מסיני, ס'איז נישט מדאורייתא ממילא טאר מען זיך נישט פארלאזן אויף דעם, מען קען עס נאר מטהר זיין נאר מיט די עדות'שאפט פון די גוי וואס ער זאגט אז ס'איז פון א פון די כשר'ע פייגל. רב זירא ברענגט א ראיה פארוואס מען קען זיך נישט פארלאזן אויף די סימנים, דאי לא תימא הכי, הא דאמר רב אסי, רב אסי האט געזאגט אויף סמך בית עמוד בית, שמונה ספיקות זענען ס'דא אכט מיני פייגל וואס זענען א ספק אויב זיי זענען ריין אדער נישט. לכאורה אונז האבן א נייע טעסט, לבדוק בביצים דידהו, לאמיר טשעקן די אייער פון די פייגל, גייט מען וויסן אויב ס'איז כשר, איז עס round, איז עס ברייטער פון אונטן און שמאלער פון אויבן, דעמאלטס ווייסט מען אז ס'איז גוט. אלא שמע מינה, סימנין לאו דאורייתא, מען קען זיך נישט פארלאזן אויף דעם, ס'איז נישט מן התורה און ממילא קען מען זיך נישט פארלאזן אויף דעם. זאגט מען אויב אזוי אלא מאי הלכתא קתני לה, אויב מען קען זיך נישט פארלאזן אויף דעם פארוואס האט מען דא געשריבן די ברייתא, די תנא האט עס געשריבן, סימנים פון די כשר'ע איי, זאגט די גמרא הכי קאמר, אזוי מיינט די ברייתא צו זאגן, שני ראשיה חדין או שני ראשיה חדין, טאמער די צוויי שפיצן זענען flat אדער צוויי שפיצן זענען רינדעכדיג, זענען שפיציג, או חלמון מבחוץ וחלמון מבפנים, איז וודאי טמאה איז עס זיכער נישט ריין, און טאמער די גוי זאגט אז ס'איז כשר, טארסט דיך מער נישט פארלאזן אויף אים, דאס איז א סימן מובהק פאר א איי אז ס'איז טמא. טאמער רישיה חד חד, טאמער איין corner איז שארף, רישיה חד חד און איין corner איז flat, וחלבון מבחוץ, די ווייס איז אינדרויסן, וחלבון מבפנים, זיי זענען סימני טהרה. ואמר לך, און ער זאגט דיך, דער גוי זאגט דיך, של עוף פלוני וטהור הוא, ס'איז פון דער כשר'ער פייגל, סמוך עליו, קענסט דיך פארלאזן אויף אים. פארוואס? ווייל די סימנים are backing up די גוי. אבער בסתם, ווען די גוי זאגט גארנישט, די גוי זאגט סתם, די גוי האט נישט געזאגט אז ס'איז פון יענע פייגל, אפילו ער זאגט ס'איז פון א כשר'ע פייגל, לא תסמוך עליה זאלסט זיך נישט פארלאזן אויף דעם, דאיכא דעורבא דדמי לדיונא, ס'דא פארשידענע ערבים, פארשידענע ravens, וואס זעען אויס וואס די אייער זעען אויס similar צו די יונה, ממילא קען מען זיך נישט פארלאזן אויף די סימנים אליינס, it's not foolproof, מען קען אמאל דורכפאלן און ממילא טאר מען זיך נישט פארלאזן אויף דעם. קומט אויס סימנים קענען basically נאר קאליע מאכן און נישט פארדינען, ווייל טאמער ס'האט נישט קיין סימני טהרה איז עס וודאי טמא, אפילו אויב די גוי זאגט אז ס'קומט פון יענע פייגל. טאמער די גוי זאגט ס'קומט פון א chicken און ער האט די סימנים, דעמאלס קענסטו דיך פארלאזן אויף דעם. די טז לייגט צו, ווען מ'זאגט אז די גוי איז באגלייבט אז ס'איז פון יענע פייגל איז דווקא אויב די פייגל איז דא available אין די area, מ'קען עס גרינגערהייט באקומען. טאמער דער גוי זאגט אז ס'איז פון א פייגל וואס איז נאר דא אין ארץ ישראל און פארקויפט עס דא אין יוטא, קענסט זיך נישט פארלאזן אויף דעם, האט ער נישט קיין נאמנות ווייל ער האט נישט די ענין פון פחד, there's no way to catch him red handed, ממילא קען מען זיך נישט פארלאזן אויף דעם. למעשה פירט מען זיך אבער צו קויפן אייער סתם פון any גוי פון any store אפילו ווען זיי זאגן נישט ס'איז פון א כשר'ע פייגל. די ראשונים זענען מסביר די reason פאר דעם מנהג איז ווייל די באיי עופות טמאים זענען נישט מצוי ווען מ'פארקויפט עס נישט אפילו דעמאלס די גוים האבן דאס אויך נישט פארקויפט אויב אזוי קען מען כמעט פאר זיכער זיך פארלאזן אז ס'איז פון א כשר'ע מין. נאר דאס איז דווקא ווען מ'קויפט אין א רעגולער store אין א regulated store אין א וואלמארט צו וואס אין אזא גרויסע געשעפט עס קומט מיט א brand name ווי דו קענסט עס נאכגיין. דו גייסט אריין אין א organic store צו אין א flea market ווי מענטשן ברענגען די אייגענע סחורה, לכאורה קען מען זיך נישט פארלאזן אפילו אויב ער זאגט ס'איז פון יענע מין. אמר מר, האבן געלערנט אויבן, חלבון וחלמון מעורבין זה בזה, בידיעה שהוא בית השרץ. אויב ס'טוט זיך א געמישעכטס, חלבון און די חלמון די ווייסע און די yellow זענען אויסגעמישט אין די איי, ווייסטו אז ס'קומט פון א שרץ. וואס? אז ער גייט מורא האבן צו שפילן, צו חוש'ן, צו זאגן ס'איז עפעס אנדערש פון וואס ס'איז. יא. פרעגט די גמרא למאי הלכתא, וואס איז מיר א חילוק אויב ס'איז א שרץ אדער נישט? די איסור אכילה איז נישטא קיין חילוק טאמער ס'איז א עוף טמא צו ס'איז א איי פון א שרץ. ווייסט נישט חילוק אויב ס'איז פון א פייגל וואס איז נישט כשר אדער א שרץ. די תנא וואלט געדארפט זאגן ס'איז טמא, וואס דארף ער מיר זאגן אז ס'איז א איי פון א שרץ? אמר רב עוקבא בר חמא, די ברייתא וואלט דאך זאגן לומר צו זאגן שאם רקמה, טאמער ס'האט שוין אנגעהויבן ווערן developed אז מ'זעט שוין די איברים פון די פייגל, וניקבו and the shell was crushed, און מטמא בכעדשה גייט די אבר וואס ליגט דארטן אין די איי מטמא זיין אזוי ווי א טויטע שרץ וואס די שיעור איז כעדשה. דאס זאגט די ברייתא אויב די חלבון און חלמון זענען אויסגעמישט ווייסטו אז ס'קומט פון א שרץ, א טויטע שרץ איז מטמא במגע, א עוף טמא איז נישט מטמא במגע. ס'איז נישט צו א נבילה פון א פייגל איז נישט מטמא אויף אזא אופן, דווקא ביי א שרץ וועט עס יא מטמא זיין. מתקיף לה רבינא, וויאזוי זאגט די ברייתא בידיעה אז ס'איז איינס פון די אכט שרצים אזוי ווי א צב, א toad אדער א אנדערע א lizard, ודילמא דנחש הוא, קען זיין ס'קומט פון א שלאנג, א שלאנג איז אויך נישט קיין כשר'ע פייגל, ס'איז אויך א חיה'לע וואס קריכט אויף די ערד, און די חלבון און חלמון דארטן זענען אויך פיין אויסגעמישט, so ווער זאגט ס'קומט דווקא פון די שמונה שרצים? אלא אמר רבא שאם רקמה, טאמער די איי האט שוין אנגעהויבן ווערן developed און די חלבון און חלמון זענען אויסגעמישט, ואכלה, דער מענטש האט עס געגעסן, לוקה עליה משום שרץ השורץ על הארץ. ווען מען ווארנט אים דארף מען אים ווארענען מיט די לאו וואס ער איז עובר. so ווען ער גייט עס עסן דארפסטו ווארענען, עי דו גייסט יעצט עסן א שרץ נישט וועגן א צווייטע לאו. טאמער דו ווארנסט אים וועגן די wrong לאו, באקומט ער נישט קיין מלקות. זאגט ער דיך, וויאזוי דארפסטו אים ווארענען? דארפסט אים ווארענען וועגן עסן א שרץ. זאגט די גמרא, אי הכי אויב אזוי די ברייתא וויל אונז לאזן הערן אז די די שטיקלעך וואס טרעפט זיך אין די איי זענען אסור אלס א שרץ הארץ, מאי איריא דטמיא, אפילו דטהורא נמי, פארוואס כאפט אן די תנא דווקא א איי פון א שרץ וואס איז טמא? אפילו ביי א עוף וואס איז ריין, א כשר'ע פייגל, איז אויך דא די איסור אלס שרץ הארץ, אויב ס'איז נישט געווארן fully developed איז עס אסור צו עסן. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, ולכל השרץ השורץ על הארץ, שטייט דא א עקסטרע ווארט ולכל, לרבות אפרוחים שלא נפתחו עיניהם, אז אייער, אפילו קליינע פייגלעך וואס האבן שוין גע hatch ט גלייך גלייך נאכדעם וואס זיי זענען געווארן געבוירן, זיי קענען נאכנישט זען, זענען זיי אסור באכילה און ס'איז considered אזוי ווי א שרץ, א חידוש, אפילו ס'קומט פון א כשר'ע פייגל, אויב ס'קען נאכנישט זען, איז עס considered ווי א שרץ, אויב אזוי איז זיכער אז ער מאכט אויף די איי פאר ס'איז געבוירן געווארן, קען ער זיכער נישט זען, איז זיכער א שרץ השורץ על הארץ. נאר פאר מ'גייט ווייטער, די גמרא זאגט אין ביעא דף ו' עמוד ב', די ברייתא איז רבי אליעזר בן יעקב, די חכמים דינגען זיך אויף דעם, זיי זענען מתיר אפילו אויב די פייגל קען נישט זען ווילאנג ער איז געבוירן געווארן איז עס כשר צו עסן האט ער נישט קיין דין פון א שרץ, און טאקע דא וואס זענען גורס דא דברי רבי אליעזר בן יעקב. שחיטה, for sure שחיטה, יא יא for sure. יעצט די גמרא קשיא איז אבער קען אויך זיין שווער לויט די חכמים, ווייל רבי אליעזר בן יעקב און די חכמים דינגען זיך נישט לגבי א איי וואס איז נישט ארויס, that didn't hatch yet, די מחלוקת איז נאר ביי די איי וואס איז שוין געבוירן, די chicken קען נאכנישט זען, אבער טאמער איז עס נאך אלץ אין די איי, even though it's 99 percent developed, איז יעדער איינער מודה אז ס'איז אסור. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, ס'איז נאר מדרבנן, קרא אסמכתא בעלמא, די איסור צו עסן די אייער וואס האבן נאכנישט אויפגעמאכט די אויגן איז נאר א איסור מדרבנן, און די לכל השרץ איז נישט קיין מקור נאר ס'איז א אסמכתא, it's like a backing, ס'דא א שטיקל א רמז, מן התורה איז טאקע נישטא קיין איסור, און אזוי אויך איז נישטא קיין איסור תורה אויף דעם פון א שרץ הארץ ווען מ'עסט די semi developed איי פון די עוף טהור, דארף די ברייתא זאגן די רקמה און די שרץ וואס איז א רעדט מען וועגן א שרץ גמור וואס דארט איז אסור מן התורה פארוואס צו וויסן אז זאלסט אים ווארענען אלס שרץ השורץ על הארץ זאלסט אים ווארענען מיט די ריכטיגע איסור. אין די פרשה פרשת פנחס שטייט אין די תורה והיתה לו ולזרעו אחריו ברית כהונת עולם תחת אשר קנא לאלוקיו ויכפר על בני ישראל. לכאורה דארף מען מדייק זיין וואס איז דא די מידה כנגד מידה, ער האט באקומען די כהונה אלס א שכר ווייל ער איז געווארן א קנאי, סאו האבן דא אפאר כהנים איז כדאי זאלן גוט צוהערן, סאו לקיטה בתר לקיטה שרייבט אז כלל ישראל האבן געמיינט ביז דעמאלס די דוגמא, די משל, די design פון א כהן דארף זיין אזוי ווי אהרן הכהן, א איידעלע מענטש, א רואיגע מענטש, די איש השלום, די רודף שלום, טשעפעט נישט קיין פליג און מאכט שלום צווישן אנדערע מענטשן אלעמאל, די אויפן איידעלסטן אופן וואס קען נאר זיין. נאר פנחס איז ידוע געווען א קנאי, ער איז געווען א הייסע, ער האט געקאכט מיטן באשעפער, האבן זיי פארשטאנען, עה, א מענטש ווי פנחס, ער קען נישט זיין אין א leadership position, ער קען נישט זיין א כהן. דא האבן זיי געזען, ס'איז געווען א suddenly א שטארקע מצב וואס קיינער האט זיך נישט געקענט קיין עצה געבן, נישט משה רבינו, נישט אהרן הכהן, מיט די גאנצע איידלקייט האט מען נישט געקענט stop ן די עבירה וואס איז געשען דארט אין front פון די אויגן, מ'האט געזען ווי זמרי בן סלוא כזבי בת צור זינדיגן אין front פון זיי, און קיינער קען עס נישט stop ן, ביז ס'איז אנגעקומען דער גרויסער קנאי פנחס און מיט די קנאות האט ער די שם שמים, די אמת'דיגע שם שמים, האט ער געראטעוועט די גאנצע געמיינדע, און מ'האט פארשטאנען עס איז זייער וויכטיג מיט די איידלקייט, מיט די שלום, אבער עס איז נישט מעגליך מ'זאל קענען אנגיין טאמער עס איז נישטא איינער א קנאי וואס איז involved that's connected part פון די organization. פארדעם האבן זיי יעצט, ווען פנחס האט געוויזן זיין קנאות, ער האט געראטעוועט כלל ישראל האט מען געגעבן די שכר פון די כהונה צו ווייזן, יא, ס'איז טאקע וויכטיג צו זיין איידל און פיין און א אוהב שלום א רודף שלום, אבער ס'דארף זיין כאטשיג איינער א קנאי ווען ס'איז חס ושלום דא א פירצה, זאל עס stop ן די בעל עבירה. ווייל ס'איז על הכלל כולו יצא, די התנהגות פון די ציבור, א בית מדרש, א חבורה, דארף זיכער זיין מיט איידלקייט, אבער טאמער ס'נישטא איינער וואס קען stop ן א עוולה right away איז נישט שייך ס'זאל האבן א קיום, so אונז זוכט מען דא א candidate וואס איז גרייט אנצונעמען די קנאישע position, on that note thank you for listening, have a wonderful שבת. יעצט האלט מען די גמרא דף ס"ד עמוד ב', towards the top, תנו רבנן, צוויי שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש לך sponsor רבי צבי יהודה פולמאן לעילוי נשמת זיין טאטע הרב הגאון רבי זרע זישע בר' משה אירי עליו השלום. מען האט שוין גערעדט וועגן ריינע אייער, נישט קיין ריינע אייער, טאמער א איי הייבט אן ווערן developed גייט מען רעדן נאך שאלות וועגן אייער. so תנו רבנן, האט מען געלערנט א ברייתא, גיעולי ביעים, טאמער איינער האט געקאכט כשר'ע אייער מיט נישט כשר'ע אייער צוזאמען אין א טאפ, איז די הלכה מותרות, ס'איז מותר, זיי ווערן נישט אסור, וועגן ס'האט אריבערגענומען taste פון איינס צום צווייטן, even though ס'איז געקאכט, sorry? קען נישט הערן. Yes, I'll try to sprinkle as much English sprinkles as possible. על כל פנים, so אז מ'לייגט אריין די כשר'ע אייער מיט די נישט כשר'ע אייער, איז נישט קיין פראבלעם. ס'איז א מחלוקת אין ראשונים טאמער ס'איז דווקא מיט די שאלעכץ אדער נישט מיט די שאלעכץ, להלכה נעמט מען אן ס'וועט נאר זיין מותר אויב ס'איז געקאכט געווארן מיט די שאלעכץ, so there's that much barrier פון צוריקהאלטן פון אריבערפארן פון איינס צום צווייטן. ביעים מוזרות, so ס'איז דא צוויי וועגן וויאזוי א איי קען ווערן גע process ט. א איי, די chicken, א rooster, א hen, לאזט ארויס א איי יעדע twenty four to twenty seven hours, א געזונטע hen לאזט ארויס אן average צווישן twenty four און twenty seven hours. יעצט אויב ס'דא א זכר involved, דאמאלס קען עס ווערן, קען עס געבוירן א chicken. טאמער ס'איז סתם געווארן אנגעווארעמט פון די ערד און ס'האט ארויסגעלאזט די איי, דאמאלס קען עס נישט ארויסקומען, קען נישט ארויסקומען דערפון א chicken. So ממילא איז ביעים מוזרות וואס זענען נישט געווארן באארבעט מיט א זכר, ס'קען נישט ארויסקומען, איז נפש יפה תאכלם, איינער וואס איז נישט קיין גרויסע איסטעניס, איז נישט צו fancy, ער קען handle ן, ער האט נישט קיין האט נישט קיין medication וואס האלט צוריק פון vomit ן אין טאש, האט נישט קיין Zofran, ער קען handle ן on his own, ער זאל עסן אזא זאך, ווייל למעשה די chicken איז געזעצן אויף דעם א לאנגע צייט, אויב ער קען עס handle ן איז okay, נמצא עליה קורא דם, טאמער טרעפט מען דארטן א בלוטס טראפ, זורק את הדם, ווארף ארויס די בלוט, ואוכל את השאר, די rest וועט מען קענען עסן. Only ביי ביצה מזורז איז דא. ס'איז געווען שלא על ידי זכר, ס'איז געווארן, it started getting processed, ס'האט א בלוטס טראפ, אבער נישט דורך א זכר. אמר רבי ירמי', מ'רעדט דא וועגן אייער, so אמאל איז א קינד געקומען צו רבי שלמה זלמן אויערבאך עליו השלום, מיט א שאלה אויף א איי. So פאר ער האט אנגעהויבן אריינגיין אין די שאלה, פרעגט ער פון דעם קינד, וואו וואוינסטו? זאגט ער, ווייט פון זעקס גאסן אוועק פון דא. So רבי שלמה זלמן האט מעיין געווען אויף די איי און האט גע'פסק'נט לקולא. ער איז ארויסגעגאנגען האט א תלמיד געפרעגט דארטן, לכאורה איז א הארבע שאלה, איך ווייס פונקטליך וואס די שאלה איז געווען, אבער ס'איז א הארבע שאלה וואס האסטו מיקל געווען, און plus number two וואס איז א חילוק וואו ער וואוינט. האט ער געזאגט אזוי, טאמער א קינד קומט פרעגן א שאלה אויף א איי איז א סימן. They don't have a lot of money. So אויב איז ער געווען אויף די גאס, or close enough, וואלט נישט געווען קיין גרויסע ראיה. אויב א מאמע האט געשיקט א קינד צו walk ן פינף מינוט צו 10 מינוט מיט א איי, איז א סימן ס'איז נישטא קיין סאך, מ'דארף מעורר זיין די צדקה foundations, plus מ'דארף מיקל זיין, טאמער איז דא א צד מיקל צו זיין, זאל מען מיקל זיין. דרך אגב, די די רבי שלמה זלמן פלעגט דערציילן אז זיין זיין מאמע פלעגט נעמען, ס'איז געווען אזוי ארעם דארט אין שטוב, פלעגט נעמען איין איי און צוטיילן פאר דריי קינדער, imagine, דאס איז געווען א סעודה, איין איי צוטיילט אויף דריי קינדער, פאר דריי קינדער. So דער טאטע האט געבארגט געלט צו קענען אויסהאלטן די שטוב, און נישט געהאט פון וואו צוריק צו צאלן פארשטייט זיך, eventually איז די מלווה געקומען און קומען מאנען זאכן, so האט זי געגעבן jewelry, that wasn't enough, זי געגעבן זילבערנע כלים whatever זיי האבן שוין געקענט האבן, וואס קען זיך פארשטעלן וואס עס האט געקענט זיין, און זיי האבן געגעבן, ס'איז נאך אלץ נישט געווען גענוג, האט ער גענומען די ספרים, האט גענומען ספרים פון די פון די טאטע פון, כ'מיין ער האט געהייסן ר' אריה לייב דאכט זיך מיר, כ'בין נישט זיכער, על כל פנים א גרויסע תלמיד חכם, דארט האט זי אנגעהויבן וויינען, זי האט געזאגט רבונו של עולם, אין front פון די קינדער האט זי געוויינט, זי האט איך בין גרייט מוותר צו זיין אויף jewelry, איך בין גרייט מוותר צו זיין אויף זילבער, אבער די ספרים וואס מיין מאן לערנט מיט מיינע קינדער אויפצוציען די קינדער אויפן ריכטיגן וועג, דאס איז עפעס איך קען נישט אויסהאלטן, רבי שלמה זלמן האט געזאגט די טרערן זענען אריין אין די ביינער, אריין אריין אזוי ווי ס'דארף, ס'האט אים געשטופט ווען ער האט געהאט א נסיון, יא לערנען נישט לערנען דאס האט אים אריבער גע push ט, got him over the hump. אבער ס'איז אמאל אנגעקומען א קינד מיט א מיט א מיט א עוף צו ר' בנימין מענדלסאן דער רב פון קוממיות, דאס ר' דוד שמיעל זעהט אויס איז קוקט יעצט אויף אזא וואג ווייל אונז האבן א סחורה פון דעם כסדר, על כל פנים, עפעס א שאלה פון א פון א chicken. כ'מיין די מעשה געווען מיט א איי, כ'האב געשריבן א עוף, כ'בין נישט זיכער, אבער כ'מיין ס'איז געווען מיט א מיט א איי, I'm not sure. Either way, ער האט מיר געקוקט אהער, ער קוקט אהין, זאגט ער, זאגט די קינד, די קינד האט געזען ווי די רב מוטשעט זיך צו טרעפן א היתר, זאגט ער, ס'איז נישט געפערליך, ווייסט א מאמע איז נישט נישט קיין בלוטיגע ארעמע פרוי, זי קען עס, ס'וועט נישט זיין עק וועלט אויב ס'וועט נישט זיין גוט, זאג מיר נאר וואס די פסק איז. זאגט לאז עס צו, קום צוריק ערב שבת. האט ער געזאגט אזוי, האט דער תלמיד געפרעגט, like what's the big deal, וואס ביסטו אזוי, וואס זוכסטו אזויפיל, what are you trying so hard, האט ער געזאגט, אמאל איז דא א נשמה וואס קומט אראפ אויף דער וועלט צו האבן א תיקון, ער ווערט מגולגל אין א chicken, ווער ווייסט וויפיל יארן דער האט געווארט צו האבן די תיקון, איך הייס זאל געבן א שאקל אראפ להחמיר איז א פראבלעם, האט ער געזאגט, קום צוריק ערב שבת, ווייל צוזאמען מיט די need לכבוד שבת, די מצוות היום, וועט ער קענען מיקל זיין נאכמער, so סיי די מצד די נשמה, סיי מצד די מיקל זיין לכבוד שבת, וועט מען קענען מיקל זיין אביסל מער. בין איך פארפארן? אמר רבי ירמי', יא, ווי האלט מען דא? והוא שנמצא, אמר רבי ירמי', והוא שנמצא, דאס האט מען געלערנט אז מען קען ארויסווארפן די בלוטס טראפ און עסן די rest, איז דווקא והוא שנמצא על קשר שלה. ס'דא א פלאץ וואו ס'ווערט connected, וואו די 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 ס'הייבט אן ווערן developed, יא, ביי די שפיץ פון די איי, די pointy part פון די איי, דארט ווערט נקלט די זרע פון די תרנגול, און פון דארט הייבט אן צו וואקסן די נעקסטע chicken. So ס'דארף זיין connected דווקא דארט, ס'איז נאכנישט געווארן פארשפרייט צו די rest פון די איי. אבער טאמער ס'איז ערגעץ אינמיטן פון די איי, אז די איי איז א נושא וועט מען נישט קענען נאר ארויסנעמען די בלוטס טראפ און די rest זאל זיין מותר, מען דארף מחמיר זיין. תנא דסתאי אבוה דרבי פטרוקי לא שנו אז מען קען עסן די rest אלא שנמצאו על חלבון שלה, so ביי א איי איז דא די חלבון און די חלמון, חלבון איז די ווייסליכל, די סימן איז חלב וואס איז דארטן אינעווייניג, די חלמון איז די yellow חלק, so טאמער האסטו געפונען די בלוטס טראפ אויף די ווייסע חלק די outer layer דעמאלסט איז געזאגט געווארן אז מען קען ארויסשניידן די בלוטס טראפ און די rest וועט זיין מותר. אבל נמצא על חלמון שלה, טאמער איז עס געפונען געווארן אויף די yellow part, אפילו ביעא אסירא האט די גאנצע איי זיין אסור, ווייל מאי טעמא, דשדי תיכלא בכולה, it's basically שוין פארשפרייט אין די גאנצע איי, אויב אזוי there's nothing to cut, דו קענסט ארויסווארפן די גאנצע איי, קענסט ארויסשניידן די גאנצע איי, מ'קען גארנישט עסן. א צווייטע גירסא, אמר ליה רב גביהה מבי כותל לרב אשי, איפכא תני תנא קמיה דאביי, א תנא האט פארגעלערנט די זעלבע שמועס וועגן די איי, אבער exactly פארקערט, ואביי הוא דתרצנא עליה הכי, in other words, דער תנא האט געזאגט אז ס'איז נאר מותר אויב ס'איז אויף די yellow, דעמאלסט איז עס מותר, און אביי האט אים corrected, ניין, די גאנצע שמועס איז נאר אויב ס'איז אויף די ווייס, טאמער ס'איז אויף די yellow איז נישטא קיין היתר. אמר חזקיה, מנין לביעה טמאה שאסורה מן התורה, ווער זאגט א איי פון א נישט כשר'ע פייגל איז אסור מן התורה? שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק ביי די טמא'נע פייגלעך ואת בת היענה, די בת היענה האלט איז. definition איז די ostrich. שטייט אבער די לשון בת היענה. וכי בת יש לה ליענה? לכאורה א ostrich געט נישט קיין קינדער, זי לייגט אייער און די אייער hatch ט, ס'איז נישט אירע קינדער. אלא איזה זו, וואס דען מיינט די בת וואס די תורה האט גע'אסר'ט? ביעא טמאה, דאס איז די וואס קומט ארויס פון די chicken, איז as close as it gets to a daughter. פרעגט די גמרא ודילמא היינו שמיה, קען זיין אז די בת היענה איז א חלק פון די נאמען, אזוי ווי ס'איז א נאמען בת שבע. דו ווייסט שוין נאך די גמרא, דו ווייסט שוין די results פון די גמרא, אבער אזוי ווי ס'איז דא א בת שבע, ס'איז דא א בן ציון, קען זיין אז דאס איז די נאמען און מ'רעדט נישט וועגן די איי, און אויב אזוי האסטו שוין נישט קיין מקור. איז שוין נישטא קיין מקור אז די איי זאל זיין אסור. זאגט גמרא לא סלקא דעתך דכתיב אז שטייט א פסוק אין איכה very appropriate פאר די timing, בת עמי לאחסר כיענים במדבר זעהט מען די נאמען איז יענים, לא על כרחך וויל די פסוק נישט וויל די פסוק נישט לאזן הערן אז די איי גייט זיין אסור. זאגט גמרא ולא ס'איז נישטא א מ'זעהט נישט די נאמען בת היענה, והכתיב שטייט נאך א פסוק אין מיכה אעשה מספד כתנים, מאכן א הספד אזוי ווי מספד כתנים אזוי ווי שלענג, ואבל כבנות יענה. נאר אויב די בנות יענה מיינט אייער, זיי האבן דאך נישט קיין מויל צו קענען געבן א הספד, so מוז זיין דאס איז די נאמען פון די פייגל, די בת היענה. ס'איז צוויי וועגן אין די ראשונים וואס מיינט מען צו זאגן מיט די הספד און די וויינען פון די בנות יענה. איינס איז אז זיי וויינען זייער similar צו א human. די קול פון די בת היענה ווען זי וויינט איז ענליך צו די human און ממילא דאס איז די ענליכקייט. אנדערע זאגן אז פארקערט אז ס'שווייגט, מ'הערט גארנישט, ס'איז א שטארקע מדריגה פון וויינען. זאגט די גמרא, ענטפערט די גמרא, כיענה זו שמתאבלת על בניה. גייט מאכן א הספד פון שלענג אזוי ווי די קלאגן וואס די בת היענה וואס די ostrich וויינט ווען מ'נעמט אוועק די איי. so די נאמען איז נישט בנות יענה, מ'רופט אים יענה. נאר וואס דען די בנות וואס די פסוק מיינט איז אזוי ווי די reason פארוואס זי וויינט. זי וויינט ווייל מ'האט אוועקגענומען די איי. פרעגט די גמרא והכתיב שטייט אין פסוק אין ישעי' ושכנו שם בנות יענה, איז משמע אז דאס איז די נאמען נישט נאר די אייער גייען רוען דארטן ווייל די אייער אליינס גייען גארנישט טון, so ס'מיינט לכאורה מיט די קינדער און מ'רופט עס אן דארט בנות יענה, זאגט מען כיענה זו ששוכנת עם בניה, again ס'איז מרמז די בנות איז ווייטער מרמז אויף די אייער, מ'רעדט וועגן די ostrich וואס רוהט צוזאמען מיט אירע אייער. פרעגט די גמרא והכתיב שטייט דאך א פסוק תכבדני חית השדה תנים ובנות יענה, יעצט ואי סלקא דעתך ביעא, אויב מ'רעדט וועגן די איי פון די ostrich, ביעא בת מימא שירי, די איי קען דאך זאגן שירה, ס'האט דאך נישט קיין מויל, קען ער, so וויאזוי, אויב אזוי back to square one, וויאזוי ווייסט ער צו אסר'ן א איי? אלא כתיב היענה, ס'דא פלעצער ווי ס'שטייט היענה, וכתיב בת היענה, טיילמאל שטייט בת היענה, ושאני הכא, דא איז אנדערש ביי די, ווייל ביי די, ס'איז טאקע די נאמען פון די פייגל איז טאקע בת היענה, אבער ושאני הכא די פסוק ספרא לשתי תיבות, די פסוק צוטיילט די די נאמען צו צוויי אנדערע ווערטער, ואת בת space היענה. דער סופר שרייבט עס אין די ספר תורה דארף עס צוטיילן פאר צוויי אנדערע ווערטער, ער טאר עס נישט שרייבן אויף איינמאל, so די אויב אזוי גיי איך זאגן ס'איז נישט איין נאמען נאר די בת מיינט די איי פון די יענה. זאגט די גמרא מדפסיק להו ספרא, ס"ה עמוד א', ווייל די תורה ווייל די די תורה די סופר צוטיילט עס בתרתי תיבות אויף צוויי ווערטער, שמע מינה תרי שמות נינהו אז ס'איז צוויי אנדערע נעמען, אלא מעתה אתכדור לעומר דפסיק להו ספרא בתרי, די תורה צוטיילט עס אויך אין צוויי, הכא נמי תרתי שמות נינהו, יעצט ווייסט מען אז ס'איז נאר איין נאמען, נאר ס'פאר מ'גייט ווייטער, כדור לעומר איז געווען איינער פון די פיר קעניגן וואס האבן מלחמה געהאלטן דארט מיט סדום, און היות ס'שטייט מלך עילם איז עס געווען נאר פיר קעניגן, so obviously ער איז א אנדערער, so what's going on over here, בעצם כדור לעומר ביי אונז שטייט גראדע ביי אונז אין די תורה איז איין ווארט, נישט אזוי ווי עס שטייט דא אין די גמרא אז ס'איז צוויי אנדערע ווערטער. די ביזנעס ספרים זענען busy דערמיט, נאר כדור לעומר, למעשה מען קען נישט שרייבן, דא איז משמע מען קען נישט שרייבן צוויי ווערטער, אבער רוב ספרים, די ריכטיגע, די מהודר'דיגע ספר תורה שטייט עס אלס איין ווארט, און אזוי איז אויך די מסורה, אונז שרייבן מיר based אויף די מסורה אלס איין ווארט אזוי ווי ס'ווערט דא גע'פסק'נט. רבי דוד שמואל וואלט צולייגן א אינטערעסאנטע קוועטש אביסל, א רמז, מ'רעדט דא וועגן די ספר תורה שרייבט מען נאר מיט מסורה, און די זעלבע זאך מיט פייגלעך ווייסט מען דארף אויך זיין דווקא מיט מסורה, just a small connection צו דעם. אבער על כל פנים, הכא נמי דתרתי שמות נינהו, דו גייסט אים זאגן ס'איז צוויי אנדערע נעמען, אמרי האבן די חברה געענטפערט, התם דארט אין די ביים שרייבט כדור לעומר, בשתי תיבות פסיק להו, מ'דארף עס טאקע שרייבן צוויי אנדערע ווערטער, אבער בשני שיטין לא פסיק להו, מ'קען עס נישט צוטיילן אויף צוויי שורות, קענסט נישט שרייבן כדור, קענסט נישט שרייבן די כדור פון אויב די לעצטע ווארט פון די שורה און לעומר די ערשטע ווארט פון די שורה, ס'מוז זיין אויף איין שורה דווקא, אבל הכא דא ביי די בת היענה, אפילו בשני שיטין נמי פסיק להו, קענסט שרייבן אפילו אויף צוויי אנדערע שורות, אויב אזוי מוז זיין אז בת מיינט די איי, אז איך מעג עס שרייבן אויף צוויי אנדערע פלעצער, מוז עס זיין מוז זיין אז דאס מיינט די איי. אבער דרך הפשט, די חזקוני שרייבט, פארוואס שרייבט די תורה בת היענה? למעשה, למעשה שרייבט די תורה בת היענה, פארוואס טאקע רופט מען עס נישט אן יענה אליינס? זאגט ער אז די פלייש פון א ostrich איז זייער זייער הארט, ס'איז הארט אזוי ווי האלץ שרייבט די חזקוני, so ס'איז נישט מעגליך צו עסן. ווען ס'איז יונג איז עס נאך ווייך, דעמאלסט איז שייך עס צו עסן. נאר די שמועס דא איז וועגן א שאלה פון עסן, פון עסן די פלייש, עסן די אייער. so פאר דעם כאפט אן די תורה בת היענה because that's what it's applicable. ס'איז אלעמאל נאר נוגע ווען ס'איז בת היענה וואס איז א סימן פון יונגקייט, דעם שרייבט מען עס אן אויף די שרייבט מען די וועג. שמות שוין ממילא פאר דעם כאפט מען אן בת היענה, דווקא דאן וואס ס'איז שייך צו עסן. now just imagine ווען די ostrich וואלט געקענט פליען. כ'מיין imagine hitting your windshield מיט א ostrich. ס'איז די זעלבע reason וואס די אייבערשטער האט געמאכט אז watermelons וואקסן נישט אויף קיין ביימער, קען די ostrich אויך נישט פליען, פשוט א safety issue to protect us all. On that note לאמיר דאנקן ר' חיים יאיר פאר דערמאנען אפצושטעלן די שיעור, מיר שוין גיין ווייטער. שכוח ר' חיים יאיר.